繼續都係2024年嘅爆 MC 啦，咁今次嚟到第19條啦，咁啊第19至20條啦，都係要根據以下呢一幅圖啦，咁啊講咗呢一幅圖其實係 show 咗個 interconversion of three types of compound catalyzed by enzyme in a living organism 啦，咁啊每一個圖案呢一個6個人嘅圖案係代表一個 six carbon sugars 啦，咁啊第19條就問到，if the organism is a plant, which of the following statement is incorrect？邊一句係唔正確咧？咁啊，同學仔，其實你見到佢係 six carbon sugar，即係一個六碳嘅一個糖啦。其實你可以估到我哋個 X 其實係啲咩嚟㗎？係一啲 monosaccharide 單糖嘅嘢啦。咁啊，Y 每一個單糖有一條線連住喎，變成一個雙糖啦，即係 disaccharide 啦。咁啊，去到我哋 Z 見到佢好多個 six carbon sugar，有好多條線連埋一齊喎。咁即係我哋嘅 polysaccharide 啦，即係我哋嘅多糖啦，係咪？咁你知道呢一樣嘢之後，其實我哋 A、B、C、D 都係逐個逐個去諗下有冇啲 exceptional case 去擊破佢嘅啫，係咪？咁啊，同學仔望一望 A 啦。咁啊，佢話 X is the major form of carbohydrate transport through phloem，啱唔啱啊？唔啱啊？點解啊？因為我哋喺 phloem 入面，我哋穿過運送嘅其實係運送緊啲乜嘢啊？運送緊 sucrose 啊嘛，係咪？sucrose 係屬於啲咩啊？大 saccharide 咯，雙糖咯，係咪？咁其實就唔係 X 啦，就應該係 Y，咁所以就唔啱啦。咁啊，繼續去啦喎，Part Boy。咁啊，the conversion of Z to X take place in a germinating seed。咁啊，即係話俾你聽，當我哋進行一個 germination 嘅時候，我哋個 Z 就會轉換成 X，啱唔啱啊？啱啊，因為我哋 germinating of seed 嘅時候，其實我哋要進行到 respiration 噶嘛，係咪？咁 respiration 我哋要用到 glucose 噶嘛，glucose 屬於咩㗎？glucose 屬於 monosaccharide 噶嘛，咁所以我哋自然要由 Z 一個 polysaccharide 變成我哋嘅 monosaccharide X，咁我哋先可以產生到能量俾我哋進行 germination 啦，係咪？咁所以 boy 其實係正確嘅。咁啊，C 啦喎，X can be the raw material for synthesis of cell wall。咁啊，啲同學仔就諗緊啊，究竟啱唔啱咧？我哋有冇學過 synthesis of cell wall 咧？咁啊，同學仔首先諗下先，cell wall 佢個 component 係啲乜嘢啊？cellulose 啊嘛，係咪啊？即係中文嘅同學仔，即係我哋嘅纖維素啦，係咪？纖維素其實係屬於咩啊？polysaccharide 咯，係咪？polysaccharide 咪就係我哋嘅 cellulose。咁 cellulose 個 basic unit 好明顯就係我哋嘅 X 啦，monosaccharide 啊嘛。因為你由 monosaccharide 你轉換成 disaccharide，跟住你先可以轉換成 polysaccharide cellulose 噶嘛。咁所以自然佢個 basic unit 就係 monosaccharide。即係代表 X 佢可以作為佢嘅 raw material 一個原始嘅物質去進行呢一個 cell wall 嘅合成啦，係咪？細胞壁嘅合成啦，係咪？咁所以 C 亦都係正確嘅。咁啊，繼續睇埋落去 dot 啦喎。咁啊 dot 啦喎就話 the conversion of X to Z take place in a chloroplast，啱唔啱啊？即係由 Z 唔係由 X 變 Z 係可以喺 chloroplast 度進行，啱啊，因為 photosynthesis 咪就係將我哋嘅能量去產生成我哋嘅食物，而我哋食物之後，我哋要將佢變成 storage form 嘅時候，咪將佢要變成 starch 咯，starch 係 polysaccharide 嚟噶嘛，咁其實呢個過程其實都可以係喺 chloroplast 度發生嘅喎，咁所以 dot 亦都係正確啦。咁你見到 B、C、D 係正確，咁人哋問你邊一個唔正確啊嘛，咁所以個答案就自然係 A 咯，就係咁簡單啦。咁啊睇一睇啦，當年有幾多同學仔答啱呢一條題目啦。咁啊19條答啱嘅 A 嘅同學仔得39%，即係好多同學仔唔知道其實原來佢條題目 X、Y、Z 其實顯示緊嘅就係 monosaccharide、disaccharide 同埋 polysaccharide，之後嘅單糖、雙糖同埋多糖嘅嘢。咁啊同學仔頭先講過啦，呢條題目你分辨到 X、Y、Z 係啲乜嘢之後，你咪逐個逐個去諗啲 exceptional case 去擊破佢咯。你只要擊破得到佢，咁你就知道邊一個係唔正確啦。咁啊，希望呢一個講解啦，幫到咁多個同學仔啦。